De la Culture e te Fare Tauhiti Nui, la Maison de la Culture, vous présente le Heiva i Tahiti. ʻUa tomo vau i roto i te pupu nō teie noa matahiti, nō te mea ʻua faʻaea ʻo Tamariʻi te Paerua i te pupu hīmene. I te matahiti 2019, nā te pupu ʻori i rave ai terā pupu. Teie nei rā i roto i te feruriraʻa o te pāroita, pāroita Te Rau ʻŌrive, ʻua manaʻo mātou e haere faʻahou nei ia Toata. I reira mātou e manaʻo e faʻatupu faʻahou terā pupu Tamariʻi te Paerua nō te hīmene. I roto i te nehenehe parau e 65 taʻata. ʻUa tiʻa, ʻua tiʻa ia te nūmera. Nō haʻapāpū ia tātou pāʻatoʻa, ʻo tamahine teie, e tamahine vau nā te pāpā ʻo Tautu Roland, parauhia Pāpā Raʻi, nō te mea e nehenehe parau e taʻata tuiroʻo i roto i te parau nō te mau tārava, te rūʻau, te ʻūtē. Tōʻu nainairaʻa, tē faʻaroʻo noa ra vau. Tē parau ra tātou pāpā, ʻua ʻōpani iāʻu haere hīmene i roto i te pupu. ʻUa ʻōpani ʻōna iāʻu. Te tahi rā mau tuaʻane, tuahine tōʻu, ʻua haere rātou nā muri iāna. I tōʻu nainairaʻa, tē ani noa ra ʻōna iāʻu e tōʻu hopeʻa tuahine. Nā māua i ʻimi te tahi rā o te huti, hou ʻōna haʻapiʻi i te pupu, te reira ia. E te nehenehe e parau e mono, nō te mea e tē vai ra i roto i tōʻu ʻāʻau e arataʻi, arataʻi nō te mea ʻua anihia. ʻUa anihia, e terā paha hoʻi te ʻaveiʻa, te monoraʻa, ʻoia mau. Tē hinaʻaro noa ra vau e faʻaitoito faʻahou ā ia tātou ʻia e vaiiho tā tātou mau hīmene tumu mai te tārava, te rūʻau, e te ʻūtē, nō te mea tē vai ra te faufaʻa i roto, e mea rahi roa te ʻāuri, ʻia tano atoʻa ʻia tāmaumau, nō te mea i roto i te mau haʻapiʻiraʻa i te tau, te parau nō te reo, tei roto atoʻa i te hīmene. Nō poroʻi mātāmua māuruuru nā mua i te Atua, i fā mai i roto i teie nei ao, e hinaʻaro noa ra vau te huiraʻatira, e te mau taʻata atoʻa nō te fenua Pōrīnetia nei, e ʻia here tō tātou hiroʻa tumu nā roto i te mau hīmene, te tārava, te ʻūtē, e te rūʻau. Māuruuru maitaʻi Regina nō tā ʻoe mau pāhonoraʻa, e tae noa atu nō tā ʻoe faʻaitoitoraʻa, te feiā ʻāpī i roto i te ʻohipa hīmene tumu. Terā hoʻi, fāriʻi mai te tāpaʻo, nō te aroha i tō tātou fārereiraʻa i teie ʻāruʻi mātāmua roa nō te Heiva i Tahiti 2023. Tā tātou ia pupu nō teie pō, Tamariʻi te Paerua, i roto ia te tuhaʻa tārava Raromataʻi. E ʻua tiʻa mai ia teie pupu i roto i te matahiti 1980 rā, e ʻua arataʻihia i roto ia terā pāroita, pāroita, parauhia pāroita Māʻohi. Porotetani Māʻohi, te rau ʻōrive, arataʻihia e Tautu Roland, parauhia Paparaʻi. Terā, muri mai te reira, e faʻaroʻo tātou tā rātou ia hīmene rūʻau. Terā mai. Alors, merci pour cette merveilleuse hīmene, hīmene rūʻau. Donc, je suis en compagnie donc de l'auteur-compositeur des chants, également du thème, Piokoe Gladys. ʻIa ora na. ʻIa ora na. Alors, Gladys, tu vas un peu nous raconter un peu comment ça se passe pour l'élaboration de votre thème cette année. Alors, pour l'élaboration du thème, alors on a commencé en décembre. On a commencé en décembre, alors en petit groupe, avec le Ra'atira Ti'ati'a et une de nos anciennes, en fait, de la paroisse qui nous a beaucoup aidés, en fait, qui nous a transmis son savoir. Donc, comment se passe à peu près la composition du thème, l'écriture et aussi l'écriture des chants ? Alors, avant cela, on a discuté avec le petit comité, en fait, pour avoir un aperçu du thème. Donc, dès la réception du thème, donc, j'ai composé. Ça m'a mis plusieurs jours quand même. Donc, il a fallu avoir de l'inspiration et tout pour pouvoir mettre sur écrit et pouvoir avoir le mana aussi, hein. Donc, l'inspiration venant, bien sûr, des anciens de votre paroisse ? Des anciens, principalement, mais aussi, ben, en tant qu'auteur, hein, donc, ayant la fibre littéraire aussi, donc, j'ai contribué à apporter en fait cette émotion que je voulais que ressente le public. Alors, revenons sur le thème. Est-ce que tu peux nous raconter en profondeur de quoi le thème parle ? Alors, pour le thème, j'ai voulu en fait partager à l'ensemble des téléspectateurs et même public, même au jury en fait, cette fatalité qu'il y a eu dans la vallée de Tiper'ui à travers l'histoire de Tetauri, sachant que l'histoire des jumeaux est très bien connue de tous les Polynésiens. Donc, j'ai voulu parler de cette figure paternelle qu'on oublie parfois. Donc, grâce à lui, ben, ces jumeaux ont vu le jour et il était important en fait de souligner et de montrer au peuple, hein, que voilà, derrière cette figure des jumeaux, il y avait aussi le père, cette fatalité. Et je vois que vous êtes vêtue de rouge et noir. Oui. Est-ce que tu peux expliquer un peu votre costume ? Alors, on a voulu faire ressortir en fait cette fatalité, cet amour qu'il y avait entre Tetauri et son épouse, et aussi cette fatalité, le fait qu'il ait perdu sa bien-aimée et perdu également, ben, sa descendance à travers des jumeaux. Donc ressortir toute cette douleur, cette tristesse aussi à travers notre habit et nos coiffes aussi. Écoute, Gladys, je te remercie pour toutes ces explications. Écoute, on va découvrir ensemble votre ute paripari de Tamariʻi Tiper'ui. Terā mai. Teie mai nei tō Tiper'ui i niʻa i te tāpua tuata ē. Tiper'ui te faʻatoʻetoʻe ruperupe te natura i reira ē. Tahiri noa mai te hupe noʻanoʻa o te maire roa ē. Vaivai te mata i te peu faʻahou maruna tino nei. Ai ē, aha, aha, hē. E rari ē, ara mai ē. Ai ē, aha, aha, hē. E rari ē, auē hoʻi ē. Teie mai nei tō Tiper'ui i niʻa i te tāpua tuata ē. Tiper'ui te faʻatoʻetoʻe ruperupe te natura i reira ē. Tahiri noa mai te hupe noʻanoʻa o te maire roa ē. te vai ra teie nei. Auē! Nā Hoatini ē, parahi noa mai, ʻōmuaraʻa teie. ʻO te pehe o tō mātou ʻaito, ʻo teie faʻaiti ʻo Tīpepo. E Tīpepo, e uka. Merci beaucoup pour cette belle prestation donc du ʻUte Paripari. Je suis en compagnie du Rātiʻa Tiʻatiʻa, Imima Pae, ʻia ora na. ʻIa ora na. Alors, Imima, explique-nous un peu comment se passent donc tes répétitions en tant que Rātiʻa Tiʻatiʻa. C'est la première fois, hein ? Alors, pour ma part, c'est une première fois pour moi. Ça n'a pas été facile, mais heureusement, j'ai des compagnies qui sont pas derrière moi pour me booster un peu. Alors, comment est venue justement l'idée de te mettre, toi, en tant que Rātiʻa Tiʻatiʻa ? Alors, en tant que jeune, j'ai eu une discussion avec Marereva, d'où elle était notre ancienne Rātiʻa Tiʻatiʻa. Et c'est elle au moins, c'est elle qui m'a partagé ce titre d'y aller en tant que Rātiʻa Tiʻatiʻa. C'est un grand savoir, hein ? Oui, et c'est un grand honneur. Alors, donc, on va s'apprêter à te voir justement donc, dans toute ton effervescence en tant que Rātiʻa Tiʻatiʻa sur le Tarava Raromataʻi. Est-ce que tu peux expliquer, est-ce qu'il y a diverses voix, hein, bien sûr, dans votre groupe. Quelle est la voix qui t'interpelle la première ? Alors, la voix qui m'interpelle le plus, c'est les Faʻarara. Et dans les Tarava Raromataʻi, il y a, tout en sachant qu'il y a neuf voix qui sortent, les Faʻarara, les Reo Piti, les Haʻu et Huti. Et toi, tu fais aussi une voix qui va être au-dessus de toutes ces voix-là. C'est laquelle ? Alors moi, je fais le reo Tahape. Tu peux faire un petit exemple de reo Tahape, juste comme ça ? Merveilleux, merveilleux. Voilà, écoute, je vais simplement te laisser donc rejoindre ton groupe donc pour la prochaine prestation qui sera le Tarava Raromataʻi. Et ben, on va vous souhaiter très, très bon courage puisque c'est vous le premier groupe dans cette catégorie Tarava Raromataʻi à ouvrir le Heiva i Tahiti 2023. Māuruuru maitaʻi Imima nō tā ʻoe mau pāhonoraʻa, i teie taime e haere tātou i niʻa i te Tarava Raromataʻi, e i reira tātou e mātaʻitaʻi mai iā ʻoe i roto i tā ʻoe tiʻaraʻa nō te Rātiʻa Tiʻatiʻa. Terā, Homa, ʻua hope tō tātou nei faʻanahoraʻa, ananahi pō e fārerei tātou 25 miniti maʻiri i te hora 7, nō te faʻaʻite atu iā ʻoutou te ʻōroʻa nō te rāhiri, ʻia heiva te heiva. Māuruuru. Tahi, piti, toru. Te fārereiraʻa ē.